Нөрүн-нөргүй күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит. Бүгүн сэтинньи 14 күнэ бээтинсэ эһиги буоларын курдук бу күҥҥэ, бу чааска культура биэриини көрөҕүт. Биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиибит, онон күндү көрөөччүлэр биэригэ кыттыһын, кэпсэтиигэ кыттыһын, бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. Быйылгы 2025 сыл көмүлүөк хампаанньаҕа үбүлүөйдээх сыл. Сыл ахсын көмүлүөк хампаанньа сайдыы саҥа таһымыгар тахсар уонна саҥаттан саҥа оҥоһугу тэнитэр. Күн бүгүн Той Арт диэн той иһити оҥорон таһаарар толору сыыкыллаах тэриллэрдээх. Туойунан охсуу мастырскыайдара итиэннэ саха омук тойга сатабылын сайыннарарга туһуламмыт Саха сирин тойдьуттарын сойууһа түмсүүтэ тэрилиннэ. Инэ диэн үөрэн-көтөн туран бүгүҥҥү ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Ол курдук Кристина Яковлева Той арт-мастерскай сэбиэдиссэйэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин Саха Өрөспүүбүлүкэтин күөсчүттэрин түмсүүтүн бэрэссэдээтэлэ уонна Сардана Казакова Алексеева көмүлүөк компания худуоһунньуга. Үтүө күннэ. Үтүө күннэ. Бу быйылгы сыл сүрдээх эһиэхэ долгутуулаах буолуохтаах. Онтон бу кэлиҥҥи сылга бу той арт диэн бу туойунан оҥоһуктар, фарфор, керамика, нууччалыы эттэххэ оҥоһуктар сүрдээҕин тэнийдилэр. Эһи компанияҕа бу Саха сиригэр, саха дьонугар саҥаттан саҥа иһиттэри бу материалтан бэлэхтиир, көрдөрөр, сайыннарар, атыылыыр. Сөп, онутан бу туой иһиттэр хайдах айыллан тахсалларый? Эн Кристинаттан хаалык. Улахан дьон үксүн көсүттэри баһайар киһи быһыытынан, оттон үлэни иһиттэн көрөбүн буоллаҕа Иһиттэн, таһыттан атыылаһааччы курдук эмиэ көрөбүн. Ону бастаан бастатан туран иһит киһи төбөтүн иһигэр хааланар. Киһи билиҥҥи нууччалыы эттэххинэ потребностан хааланар. Билиҥҥи кэмҥэ туох хаха үгэстэрэ, уопсайынан атын да омукта буоллун, били самопознание диэн нууччалыы эттэххинэ хаха-хаханы дэтэр диэбит курдук хамнаныыга баран иһэбит диэххэ. Ол санааттан билигин урукку үгэс буолбут традиция буолла. Традициябытын сөргүтэ таарыйа иһиппит-хомуоспут эмиэ үүнэ-хайда турар. Онно биһиги художниктарбыт, Сардаана эн курдук, уонна Андрей Романович Зыков көмөтүнэн биһи иһиттэрбит кинилэр төбөлөрүттэн реальности таххан кэллэр диэххэ. Барта макеттан хаалан бастаан кумааха иһиттэн. Дээх интириэһинэй. Онтон күндү көрөөччүлэргэ биһиги бириистээх билет оонньотобут. Аха, бу кэпсэтиигэ киириэх иннинэ көрдөрөн кэбиһиэҕим, бириэмэ ордуоҕуҕа диэммин. Ол курдук бу билиэт оонньотобут. Ыйытыыга бастакынан хоруйдаабыт көрөөччүгэ эппиэт биэрбиккэ сэтинньи 30 күнүгэр Сэргэлээх уоттара культура кинигэр көмүлүөк тула сүүрбэ сыл бииргэ диэн үбүлүөйдээҕи шоу программаҕа билиэт бэлэхтиибит. Онтон ыйытыыбыт Көмүлүөк компания салайааччыта Ольга Григорьева сахалыы аата ким диэний? Биһиги нүөмэрбитигэр 894 279 26 22 62 нүөмэргэ суруйан кэлин Ольга Григорьева сахалыы аатын ким бастакынан хоруйдаабыт, ким эппиэт биэрбиккэ бу сүрдээх үчүгэй тэрээһиҥҥэ билиэт. Аха, сөп, оннаттан салгыы кэпсэтиибитин саҕалыахха. Ол аатыттан бастаан идеяттан барыта саҕаллар буоллаҕа дии. Аха. Онтон худуоһунньук уонна бу производство улаата били оҥорон таһаарыы бу элбэх экземплярынан таһаарар буоллаҕа дии. Бу маны барытын хайдах бииргэ ситимниигитий холобура? Оттон биһиэхэ бу худуоһунньук уонна бу руководство бу биһиги халайааччыларбыт техническое задание биэрэллэр. Уонна улаханнык хааччахтаабаттар биһигитинэ холобур бу эһиэхэ бу сыл кэмиттэн иһин тутулуктаах холобур бу билигин биһиэхэ саҥа дьылбыт кэлэн эһэрди ол иһин холобур маннык задание биэриэхтэрин сөп бу саҥа дьыл кэмигэр сөптөөх аптаах алыптаах иһиттэ оҥоруҥ диэн холобур биэрэллэр сөп дьоччоҕуна биһиги худуоһунньуктар бу декалистар уопсай түмсэммит уопсай сүбэ ыламмыт. Дьэ, идеяттан чахчы хаҕыламмыт, иэйиибитин киллэрэммит иһити оҥорон таһаарабыт. Көмүлүөк хампаанньа иһитэ уопсайынан 100% кэриэтэ эксклюзив. Ол аата бу иһит хатыламмат. Худуоһунньук хайдах ханаата киирбитинэн, бу холобур хайдах бүгүн хайдах настроениелааҕыттан, туох ис туругуттан тутулуктаах буоллаҕа дии. Онтон мин бэйэм худуоһунньук киһи быһыытынан этиэхпин баҕарабын, холобур, ити элбэх үлэттэн хаҕыланар. Бу сүбэттэн, аматтан, бу биһиги туох бэйэбит ис турукпутугар хайдах санаабытын уура сылдьарбытыттан эбиэ улахан тутулуктаах. Аны буллаана бу туой уонна фарфор диэн. Холобура тус туһунан буоллахтара. Диэтиннэр туох уратылаахтарый? Простойдук эттэххинэ фарфор диэн буоллаҕына, онтон били эппиккэ аймахтарбыт кытайдар хаамай оҥорор хатыыр дьону буллахтара дибит да. Кинилэр буолла аха ити буоллаҕына туга прочноһа үрдүк буолар фарфор. Уонна буһар кыраадыһа үрдүк буолар. Туой буоллаҕына арый биһиэхэ мантан кэм доступнай соҕус. Оннуттан бэйэбит эмиэ үгэспит. Ол иһин илдьэ сылдьабыт уонна кини буһар кыраадыһа кыраадыстарыттан тутулуктаах эбит. Фарфор качествота үрдүк диэххэ сөп. Тоҕо диэтэр кини прочноһа үрдүк, плотноһа улахан буолар, онтон туой арый пористай, оннуттан иһин туох оҕус бу. Оны ити эбии этэн биэрдэххэ, холобур, бу Кристиналаах ити туой иһити бэйэлэрэ холобур сиртэн хостоон ылыахтарыттан бу хаһаайка илитиэр кэлиэҕэр дылы туох баар бу хара маҥнайгы кирдээх үлэтиттэн хаҕалаан бу чахчы эпикелы атыыга таккыаҕар дылы оҥороллор. Холобур, бу бэйэлэрэ бу эдэр баҕайы бу туойарка эдэр баҕайы оҕолор үлэлииллэр. Ол иһин мин онтон үөрэрим диэн били бу биһака иһитэ уопсайынан хака иһирин бу биһиги саха дэттэрэр иһиппит буоллаҕа дьыбат да бу эдэр ыччаттар илиилэригэр баар буоллаҕына бу биһиги хака иһиппит тыыннаах уонна инникилээх кэскиллээх буолар буоллаҕа. Бу кинилэр буор бу буортан туойу хостууллар, ону ыраастыыллар, элбэхтик ыраастааннар, хиидэлээннэр ынырык ыарахан үлэ ити. Сыралаах үлэ. Ону ити бу кинилэр ону оҥороллор. Онтон бу фарфор буоллаҕына биһиги художниктарбыт ити Зыков Андрей киэп оҥорор холобур дизайнердарбытын кытары хэп. Ол киэби биһиги Кытай ити фарфорный заводугар оҥотторо биэрэбит. Ити тоҕо Кытай диир буоллахтарына, Кытай дьигинэ фарфор биһигэ буоллаҕа дии. Фарфор бу бастакы айыллыбыт сирэ дойдута ити Кытай. Кинилэр үйэ, үйэ тухары элбэх опыттаахтар, ол иһин биһиги кинилэргэ оҥотторобут. Туох баар биһиги сахалыы киэптээх иһиппитин барытын Кытайга оҥотторобут. Ол Кытайтан биһиэхэ белье диэн маҕан иһит кэлэр. Дьэ бу биһиги художниктар, декалистар ыламмыт дьэ тыын биэрэбит киниэхэ, киэргэтэммит. Ити улахан уратыта итиннэ сытар. Онто ити оһуорун, мандарын, холобура бэйэҕит илиигитинэн уруһуйдуугуттуу, эбэтэр бу аныгы технологиянан туһанаҕыт дуу? То мин туой туһунан кэпсиэм. Туойга буллаҕына оҥорон таһаарарга икки көрүҥ баар. Гончарнай курукка эрийэн таһаарыы, хаҥа вариант диэххэ дуу, уонна илиинэн таптайан таһаарыы диэн эмиэ баар. Билигин буоллаҕына үлэҕэ киллэрэн иһэбит үһүс технологияны, ол аата формаҕа кутан оҥоруу диэн. Бэйэбит оттон эмиэ кытайдар туохтарын ылан опыттарын ылан диэххэ дуу. Аҕыйах сыллааҕыта Киров куоракка баран улахан заводка үөрэнэн кэлбитим. Ону билигин эмиэ туохха үлэҕэ сылдьар диэххэ сөп. Оһуора мандара барыта хаһыы, илииннэн художник кыргыттар барыта илиилэринэн хаһаллар ити көрөр үлэлэргит барыта илии үлэтэ буолар. Онтон холобура тус бэйэҕит бэйэҕит сөбүлээн сөбүлүүр иһиттээххит дуу, сөбүлүүр оһуордааххыт, мандардааххыт дуу? Ото мин бэйэм өттүбүттэттэххэ мин гончарбын, мин курукка олоробун. Мин буллаҕына туох өчөс киһи быһыытынан улахан формалары сөбүлүүбүн. Улахан чорооннору, улахан кэриэн ымыйалары ыһыахха айын туохха үчүгэйдик барар диэххэ дуу. Оннуттан бэйэм бэйэбэр маннык сыал туруорунан маны кыайыахтаахпын диирбин сөбүлүүбүн. Холобура улахан оҥоһуктаргар ханнык оҥоһуктар бааллар? Хаама сөбүлүүрүм чороон уонна улахан көмүлүгү оҥоруохпун сөп. Мин үлэм диэн маннык илиигэ тутан көрдөххө 4-5 сантиметр үрдүктээх буолар. Оннук улахан маннык. Глинаны туойу ыламмын эрийэн таһаарабын массыынаҕа диэххэ. Ол эмиэ дьэ сыралаах үлэ. Онно күүс наада, сэниэ наада, уоннаттан кыратык үчүһүөххэ наада. Онтон бу туойу хантан ылыахха үһүй? Ылыахха үһүй, Туохха үксүн хаха иһирин туойунан дьарыктанааччылар бары туохтан бу Мархинское месторождение диэн бар. Урут Сардана фабрика хостуу сылдьыбыт уже иссякшай диэххэ сөп. Ол хостонор сирин тон билэрдии онтон ылабыт бары. Онно ону улаханнык туохха сувенирная продукция тутта сатыыбыт. Тоҕо диэтэр аһыыр иһиккэ туохтаах буолуохтаах, көҥүллээх буолуохтаах туой допустим. Аска барар барбат диэн арахсар. Ол эрэн хаха иһин туойа биһиги чинчийээччилэрбит СФУ преподавателлэрэ чинчийээччилэр этэллэринэн аан үрдүгэр хаамай ыраас тоҕо диэтэр биһиэхэ улахан химическай ховуоттар хуохтар ону туой диэн тугуй кини бартыгар бээтин үчүгэйи куһаҕаны бээтигэр тарданылар ити эмкэйин тутталлар сүһүөхтэригэр игин диэн онон биһи туойбут ыраас диэн бигэргэтэллэр Хаамай ыраас курдук буолар буоллаҕа дии биһи. Ити улаата Саха сиригэр биир биир сиртэн ылаллар бары. Саха сирин тойдьуттара. Үксүн. Оттон бу ыраах олорооччулар улуустар улуустар игин оттон ким хантан ыларынан диэххэ сөп. Үксүлэрэ бу билигин туой эрэ буолбакка, мас дьүһүннээх курдук буолбакка маннык килэрийэр буоллаҕына ити жидкое стекло глазурь дэнэр сөп. Онон ону туттар буоллаххына уже улахан кыраадыстаах хакаастанар туойу ылаллар. Сөп. Онтон бу биирдиилээн холобура туойунан дьарыктаныан баҕарар дьоҥҥо бастаан туохтан саҕалыыллары? Ол аата бастаан кинилэргэ туойдара баар буолуон наада буоллаҕа дии. Уонна үксүн аһаатын биһиэхэ үлэҕэ кэлэр дьоннор игин бары бастаан пластилинынан лепи гыналлар эбэтэр ити маҕаһыыҥҥа самозатвердевающий диэн эмиэ баар буолар дии брикеттаах онон оҥорон хаҕалыыллар онтон улахан формаҕа барыахтарын баардахтарына оттон биһиэхэ оттон хаамай мастер-класс үгэнэ диэн биһиэхэ буолар мастер-класстары ыытабыт онно кэлэн эмиэ үөрэниэхтэрин сөп улуустарынан бу үбүлүөйдээх алга эмиэ ырыттахха таҕай дии Саха сирин бары улуустарыгар сылдьан мастер-класстары биэрэн тойга да буоллун уонна өссө ханнык үксүн туойга кынаһатыыбыт тоҕо диэтэр били фарфор туохтаах бэйэтэ ыарахаттардаах диэххэ кини сыаналаах бастатан туран ону биһи тыа дьоно хөп түбэһиэн хуоҕун хөп допустим оһох наада улахан кыраадыс наада туойга оттон барсыан хөп биһи уже эрдэттэн кэпсэтиилээх оһохтоох туохха улуустарга бараатыыбыт. Дьон үлэтин онно же буһаттаранылар курдук. Сардаанаттан ыйытыахпын баҕарабын бу фарфорга бэйэн хайдах үөрэммиккиний? Мин буллаҕына бэйэм худуоһунньук идэлээхпин. Ол гынан баран өр баҕайы утуһу оҕолономмун үлэбинэн идэбинэн үлэлээбэккэ хаалбытым. Дьэ онтон дьиэҕэ олороору онто кыра-кыралаан уруһуйдуур этим. Ол иһин дьэ бу туох эрэ иэйиилээх, туох эрэ маннык бэйэ айан таһаарыы үлэтигэр баҕараммын бу көмүлүөк хампаанньаҕа дьэ резюме биэрэммин дьэ онно үлэлээбитим. Бастакы ыһылларга мин декалиянан үлэлээтим. Дьэ ол кэнниттэн бу Ольга Григорьевна Григорьева бэйэбит биһиги салайааччыбыт, көмүлүөк хампаанньа дириэктэрэ миигин ыҥыран ылан надглазурнай росписька үөрэтиэхпин баҕарабын диэн тылламмыта. Онно дьэ үөрүүнэн дьэ бу мин оҕо саастааҕы баҕа санаам туолуутун дьэ үөрэммин тиийэммин үөрэммитим. Надглазурнай росписька бу ураты баҕайы ньыма сөп. Бу акварель дуу, масланан дуу уруһуйдааһын курдук буолбатах. Бу тутатына эн бүгүн уруһуйдуур эрэ краскаҕын бэйэҥ бороһуогунан дьэ скипидарга, арыыга буккуйаҥҥын бэйэҥ оҥороҕун. Онтон дьэ бу уонна бу кумааха буолбатах бу ынырык гилээккэй бу иһиккэ эн уруһуй таһаараҕын. Ол иһин буолуо мин оҕо эрдэҕим били баҕа санаам диэн ити эттим дии оҕо сылдьаммын Хохломская роспись поднос ити Дулевскай фабрика үлэһиттэрин көрө-көрө наһаа ымсыырар этим. Онтон дьэ бу билигин мин бу надглазурный роспись диэн тугун билэммин бэйэм илиибинэн иһит оҥороммун эксклюзивнай бу ханна да хатыламматах аан дойдуга суох иһитин оҥорон таһаарарбыттан олус үөрэбин. Онно бу мин халайааччыбар Ольга Григорьевна улахан махталбын тиэрдэбин. Тоҕо диэтэххинэ мин үлэбин үөрэ-үөрэ барабын. Киһи дьол буллаҕа дии эн үөрэ-көтө эн күнээй үлэҕэр барарыҥ. Онно бу фарфоровай мастерскойга этиэхпин баҕарабын уонча киһи үлэлиир. Аҕыс декалист маастардар уонна икки художниктар бу икки художниктар бу Маргарита Федорова диэн биирбит ааттаах кини буоллаҕына портретист. Биһиэхэ был араас сакаастар киирэллэр холобур үбүлүөйгэ сөптөөх чорооннору портрет иһин уруһуйдаталлар ити учууталларга махтананнар арааһынай портрет эмиэ уруһуйдаталлар холобур кини ону оҥорор Уонна кини Хараҥаччылар диэн, Ымыы чычаахтар диэн серия эмиэ хаһаайката кини бэйэтэ оҥорон айан таһаарбыт уруһуйдардаах, Старый город диэн сериялаах. Онтон мин бэйэм буллаҕына айылҕаны наһаа сөбүлүүбүн, айылҕа көстүүтүн бу биһиги кыылларбытын иин ойуулурбун сөбүлүүбүн. Ол ата фарфорунан компанияҕа уонча киһи. Уонча киһи үлэлиир, онтон таһынан өссө икки оһохчуттаахпыт. Оһохчут диэн көннөрү баҕайы боростой баай тыл курдук дии. Ол эрэн буоллаҕын улахан сыалай агрегаты үлэлэтэллэр. Муфель дьэ бу биһиги хаамай эппиэтинэстээх үлэһиттэрбит. Тойтаха муфельнай оһох диэҥҥэ ынырык үрдүк градуска, 750 градуска холобур иһити буһаран таһаараллар. Аны биһиги фарфор эрэ буолбатах, ити тимир иһити оҥоробут, аны ити эмалированный иһиттэри буһаран таһарабыт, киэргэтэбит уонна стекло буһаран таһарабыт. Ити хаста программа арахсар, итини оһохчут программаны туруорар, өр баҕайы буһарар, дьэ иһиттэрбитин бүөбэйдээн, дьэ оҕо курдук бүөбэйдээн таһарар. Дьэ бу оннук ыарахан үлэ эмиэ ити оһохчут диэн. Сөп. Ото туойдьуттарга коллектив хас киһиттэн турарый? Биһи билигин уон биирбит. Үксэ эдэр кыргыттар, эдэр сэнэх бэһиэлэй кыргыттар. Оһохпутун оттон бары киһи тугу да сатаабата диэн суох. Бүгүн мин оһуор хаһыахпын сөп, хасын оһох көрүөхпүн сөп диэн. Онно ону таһынан туох декорирование өттүгэр молочение диэн баар. Ол аата иһиппит буһан таҕыстаҕына кини маҕан дьүһүннээх буолар сөп. Ону олоххо-дьаһахха дьиэ уот араастынан иһиттэргэ кини маҕан буолара сөбө суох. Харааран хайа хаалар хайыы. Киттийэр буоллаҕа дии. Практичный оһох буолар. Онон молочение ааһар. Молочение диэн биһи үүккэ убаан ылабыт. Иһити бастатан туран Онтон иккистээн эмиэ оһоххо буһаран ылабыт. Оччоҕуна үүппүт буһан-хатан кини үчүгэй баҕайы мас дьүһүнүн биэрэр. Онно онно курдук үксүн арастаһа дьаҥкынабыт. Оннуттан эппиэтинэстээх киһини эмиэ туруорабыт. Биһи эмиэ биир сүрүн художникпыт Кытанова Саяна. Кини оһоҕу көрөрүн билэрин сөбүлүүр, оһох хаһайката диэххэ Сөп, онтон маннык түгэни өйдүүгүт тухлабыра бастакы иһиккит бэйэҕит бу айымньыгыт оҥоһуллан тахсыбытыгар төһө долгутуулаах этэй? Оттон мин бастаан ити росписка уруһуйбун өйдүүбүн аттар уруһуйдаабытым. Бэйэм аттарын аһа сөбүлүүбүн. Онто уопсайынан ото биһи хахалар дьөһөгөй оҕолоробут диэн эбиппэт да. Ол иһин ураты сыһыаннаахпыт дии дьөһөгөйгө. Ону буоллаҕына бу ити надглазурная роспись былаана биир дьиктилээх эн уруһуйдуугун ону уруһуйун атын өҥнөөх буолан тахсыан сөп. Аны бу маҕан аттар уруһуйдаабытым мин халлаан күөх буолан таххыбыттара кыратык. Ол гынан баран эмиэ даҕаны били остуоруйа атын курдук этэ. Ол иһин это били атыыга барбыта. Ол эмиэ ити надглазурный элбэх туохтаах кистэлэҥнээх ити били хим биир химическэй процесс барар буоллаҕа дии бу үрдүк градуска киирэн буһарыгар бу краскаҥ өҥө уларыйар диэни киһи эмиэ туохтуур куттанар интэн. Онтон мин бастакы оҥоһуум диэн Пенза, Пемза куораттан кэлэннэр үөрэппиттэрэ, мастер-класстар буолбуттара. Оннуттан курс ааспыппыт. Онно кинилэр үксүн тугу үөрэппиттэрэ? Гончарный кругу. Онно бастакы оҥоһуум көмүлүөк оһох этэ. Бу көмүлүөк компания үлэлээбит 13 сылым буолар. Ол курдук бастаан бу мастер-декалист этим. Үлэһин үлэни иһиттэн таһыттан билэбин диэн ону диэн этэ сатыыбын. Фарфорга эмиэ сыһыаннаахпын. Ону бастакы көмүлүөгүм бастаан көрдөххүнэ аа үчүгэй эһэт. Онтон билигин бу хас сыл үс-түөрт сыл буоламмын көрөбүн. Чэ, наһаа кини сэмэй кырачаан эбит. История курдук оттон барытын хаалларбыппыт. Оннук буоллаа дии. Киһи сайдыытын көрдөрөр буоллаа дии. Аха. Сөп, биһи бу билет оонньоттубут көрөөччүлэргэ. Аха, манна хас даҕаны хас даҕаны эппиэт ыыппыттар. Ол курдук Намыына, Туналы Урсун, Арылы Сандар. Туна Урсун диэн иккитэ ыыппыттар. Бастакы эппиэттээбит көрөөччүбүт Туналы Урсун диэн сөптөөх эппиэти биэрбит. Бу нүөмэргэ биһиги тахса сылдьыахпыт, кыайыылаах буолбуккунан эҕэрдэлиибит. Онно да бу сэргэлээх отторо 30 культура киинигэр сэтинньи 30 күнүгэр көмүлүөк тула сүрбэ сыл бииргэ диэн шоу программаҕа үбүлүөйдээх шоу программаҕа билиэт сүүйбүккүнэн эҕэрдэлиибит. Ольга Григорьева сахалыы аата сөптөөх хоруйа Туналы Урсун диэн. Эҕэрдэлиибит күндү көрөөччүлэрбит. Эппиэккит иһин сүрдээх эмиэ сахалыы бэйэтигэр барсар баҕайы сахалыы ааттаах эбит оннуттан бу бүтэһик тобу отон бэйэҕит эҕэрдэҕитин коллективкитигэр баһаалыста тиэрдиэххитин сөп. Биһи салайааччыбытыгар Ольга Григорьевнаҕа итистиҥ эҕэрдэбин тириэрдэбин. Кини алдьархай сыралаах улахан үлэни оҥоро сылдьар. Кини көмүлүөк компания иһитэрэ буолбатах. Ити эмиэ таҥас уонна сону таһынан киэргэл диэххэ дии. Аар алтан уонна сандаар. Кини ынырык улахан үлэни оҥоро сылдьар. Дьоҥҥо мин, мин көрдөхпүнэ туох курдук, пример курдук, ол курдук үлэтэ Туналы урсун баран иһэрин курдук эмиэ баран истин, сайдан истин, үчүгэйи уонна үөрүүнү. Көмүлүөк компанияттан бу үбүлүөйдээх сылга кэлэн бэйэҕит бу туой уонна тон фарфор оҥоһуктары сырдаппыкытыгар махтанабыт. Үлэҕит өссө даҕаны салҕанан баран истин, өссө даҕаны инникилээх, кэскиллээх буолун. Күндү көрөөччүлэр, биһиги кылгас тохтобулга бардыбыт. Махтанабын. Сэтинньи 11 күнүгэр саха норуотун чулуу уола, улуу убайбыт Былатыан Ойуунскай төрөөбүт күнэ этэ. Онно даҕатан бүгүн таатталар биир интэриэһинэй бырайыак тула түмсүбүттэрин ахтан санаан ааһыахпыт. Бу сайын Манчаары оонньуулара Тааттаҕа буолбута. Онно ыҥырыы курдук Тааттаттан төрүттээх, биллиилээх-көстүүлээх дьон Талааннаах айар-тутар ыччат Былатыан Ойуунскай «Таатта үрэх үрдүгэр» диэн хоһоонун ааҕан видеоролик устан киэҥник тарҕаппыттара. Бу ролик киэҥ далааһыннаахтык дьону-сэргэни ыҥыран үөрдүбүтэ, биир чаҕылхай ыҥырыылартан биирдэстэринэн буолбута. Бу ролигы саха народнай суруйааччыта Елена Васильевна Слепцова-Куорсуннаах режиссердаабыта. Онон бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт Елена Васильевна Слепцова-Куорсуннаах уонна Таатта талааннаах ырыаһыт ыччата Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет магистрана Александра Старостина. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, кэпсэтиигэ киириэхиннинэ бу видеороликпытын, устуубутун көрөн аһыаҕын. Таатта үрэх үрдүгэр Таалар хонуу түөһүгэр Таптал уотун күллэрэ Тардыы талах үүнэрэ Эдэр чэгиэн туруйа Элбэх эҥин буруйа Үөрэр-көтөр буолара Үөрэ Дьүөрэ Туойара Кээчик кээчик кэчиини Кэрэ нарын кэчиини Уоһун тииһин ууруула Ууруу сыллыы оонньуура. Кээчик кээчик кэчиикэ Кэрэ нарын кэчиикэ Таптал уотун убатыах Татыйыгы ыллатыах Кырдьар сааспыт кэлиэҕэ Кырыа хаары тибиэҕэ Уохтаах таптал умнуллуо Уота күүһэ умуллуо Үөрэн-көтөн туруохпун. Үөрэ-дьүөрэ туойуохпун. Уура, сыллаа. Сэгэттэй. Ууруur, сыллыыр. Үчүгэй. Эдэр, чэгиэн туруйа. Элбэх эҥин буруйа. Үөрэр-көтөр буолара. Үөрэ-дьүөрэ туойара. Кээчик, кээчик кэчиини. Кэрэ, нарын кэчиини. Уоһун тииһин ууруула. Ууруу сыллыы оонньуура. Дьэ, сүрдээх үчүгэй устуу буолбут. Тааттаттан сүрдээх элбэх талааннаах, айар-тутар дьон баалларын көрдүбүт, биллибит. Сүрдээх үчүгэй. Дьэ, бу бырайыак туһунан кэпсиэҕин, хайдах түмүлүннүгүт уонна тоҕо бу хоһоону чопчу таллыгыт? Чэ, бастакы вопроска мин эппиэттиим дии бастакы ыйытыыга. Бу ото быйыл Манчаары оонньуулара буолбута биһиги Тааттабытыгар, ону биһиги бэлэмнэммиппит ыраатта, онно биллэн турар биһиги хас биирдии киһи бэйэтин улууһун наһаа таптыыр буоллаҕа дии, онно биһи эмиэ ыҥырыыбытын ураты гыныахпытын наһаа баҕарбыппыт, бу баҕа санаабын Ваня Кычкиҥҥа эппиппин иитиэхтээн сылдьан бараммыт команда тэрийбиппит, нууччалыы эттэххэ, блогердарбыт Елена Амосова, Евдокия Попова, Ларина Гуляева буоламмыт чэ бу маннык үлэлииргэ санаммыппыт. Уонна биллэн турар бастакынан биһи эдьиийбитигэр Елена Васильевна Куорсуннаахха тахыбыппыт. Оннуттан кыратык маннык хайыр кэпсиир буоллаххаттан бары солото суох үлэлии сылдьар дьоннор буоллахтара дии. Аны таһынан бастыынан өссө этиэхэ наада анды кус быыһыгар устубуппут. Индигинэн уолаттарбытын дэлби онно былдьаттыбыт. Биллэн турар Иннокентий Луковцевы, Петр Попов Баснаевы, Ньургун Бэчигэни иин устуохпутун наһаа баҕарбыппыт даҕаны кустуу сылдьар буоланнар да кэлбэтэхтэрэ, этэргэ бары үлэһиттэр эрэ хаалбыттар этэ. Уонна бары үлэлии сылдьар дьоннор буоланнар үрүө-тараа кэлбиттэрэ. Били олох уочаратынан буолбатах. Бастаан эн этиин кэлэр, эн кэлэҕин, онтон үһүс, төрдүс, бэһис буолбакка эрэ бары дьэ үрүө-тараа ким эбит иннинэ, ким эбиттин киэһэ, ким хойут вообще киэһэ дии кэллэхтэрэ дии. Ол ону дьэ маннык көрдөххүнэ барыта биир тэҥ курдук дии. Ол ону бу Елена Васильевна эрэ кыайбыта диэххэ наада. Барытын биир тэтимин тутан, бу манан наһаа үчүгэй бараларын туруортаан, этэргэ дылы олох хаһан даҕаны хоһоон аахпатах бу спортсменнарбыт игин бааллар буоллахтара дии. Ол ону Елена Васильевна наһаа үчүгэйдик бараларын олох туруортаабыта олох туфля ин көтөһөспүтэ. Елена Васильевна туфлята ин көтөһөспүтэ. Хоһоон тахамаары гынна. Эбэтэр аахтахтарына наһаа таҕыста. Наһаа үчүгэй диир. Дьэ, тылы Елена Васильевна биэрэххэ. Өттү бу хоһоону хайдах Бу хоһоон боллаҕына туох буллаа дии. Платон Алексеевич бу хоһоонун 36 сыллаахха алтынньы алтыс күнүгэр суруйбут. Уонна сүрдээх түргэнник чэпчэкитик суруйбут. Кини буоллаҕына уопсайынан дойдутун наһаа таптыыр. Уонна бу дойдута кини оҕо сааһын, эдэр сааһын, тапталын маннык туга остуоруйата курдук. Инньэ гынан ити Тааттаҕа аналлаах хоһоонноро барыта оннук курдук дьээбэлээх, хооболоох, хайда эрэ туохтаах, тиэхэлээх буолаллар. Ол иһин бу хоһоон буолла бэйэтэ дьигинэ ити туох көрдөөх хоһоон. Аха. Бу үүнэн турбут талах талаҕа ойуулар. Таалар налыы хонуулаах, талбан арын талахтаах. Ити талаҕын хайаан баран, дьэ онно талах үүнэн турар этэ диэн. Хубу манна дьэ ол интриганы оҥорор буоллаҕа диэбэт да. Хубу манна туох эрэ действие буолуохтаах. Онуоха дьэ эдэр чэгиэн уола тиийэн кэлэр хэптиэ эдэр чэгиэн туруйа эҥин элбэх буруйа диир хэптиэ дьээбэлиир эдэр киһи араанай буруй элбэх буоллаҕа диэбит да онтон буоллаҕына ол дьэ тугу гынаары сылдьар эбитий кээчик кээчик кэчиини таптыыр эбит кини хэптиэ уонна дьэ ол действиета бу таптал аанньаһуута эдэр дьон үөрүүлэрэ өрөгөй күнэ итинник бу хоһооҥҥо наһаа үчүгэйдик бэриллэр ол иһин буолла чэпчэкитик суруллубут буолуохтаах Онтон матыыбым буоллаҕына Тааттаҕа биллэр Андрей Андросов диэн киһи суруйбут. Эмиэ үрдээх түргэнник. Киниэхэ аҕаланнар спектакль туруора сылдьан бу хоһооҥҥо ырыата хуруй эрэ, матыыпта хуруй эрэ диэн биэрбиттэрин киһилэр олох аҕыйах мүнүүтэһигэр суруйан кэбиспитин оҕолор истиҥ эрэ маннык таҕыста диэн ыллаабыта наһаа үчүгэйдик тахсан кэлбит ити Таатта үрдүгэр диэн хоһооммут тахсан кэлбит. Онтон мин буоллаҕына ол режиссер игин буолаҕын диэн буолбатах этэ. Мээнэ ааҕа тиийбитим. Тиийбитим, дьэ тиритии хорутуу боҕо буола сылдьаллар. Ким эрэ тугу эрэ ааҕа хаттыыр. Наһаа үчүгэйдик Ваня Кычкиннаах остуол тардыбыттар. Өссө ыалдьыттарга. Онно арай иһиттэхпинэ маннык олох атын тема мээнэ маннык хайыыр буоллахтара дии. Темпата. Ааха. Таатта үрэх үрдүгэр диэн итинник туохтук ааҕаллар. Обычно ааҕыахтаах. Хоһоону Аха, ырыа курдук. Били ырыа буолан хааллаҕа дии кини. Ол иһин ол тэтиминэн оҥоро сатыыллар. Аха, ону истэ сатаан бараммын. Чэ, хуох тохтоон бээ, билигин атыннык оҥорухайын диэн баран, ол онтон саҕалаан били аахтаран киирэн бардаам дии. Биллэн турар, били хаһан да хоһоону аахпатах дьоннорго уустук биир строканы да этэр наһаа уустук. Ол иһин буоллаҕына ити оҕолорго бэйэлэр да не дииллэр. Ини мин аахтым да наһаа чүдүк аахтым дии дииллэр. Ону сүүс ордугун сүүрбэтэ хатылатан ити биир строканы итинник таһаардахпыт дии. Уонна биллэн турар бу хоһоон тэтимигэр, кини ритмыгар киллэрэр биир киһи курдук барыахтаах буоллаа дии батта ааҕарын курдук. Бу 100 киһи тус-туспа ааҕар буолла. Ону ити оҕолор даҕаны уонна техническэй өттүнэн оҕолор наһаа үчүгэйдик бэйэлэрэ оҥороннор. Ол санан ыччаты кытары үлэлиир үчүгэй баҕайы эбит. Үчүгэй баҕайы бары көхтөөх баҕайылар кэлэн иһэллэр. Бу Александра буолла бэйэтэ олох онно сүүрэ сылдьар киһи оҕону муспут. Аны билиҥҥи үйэҕэ били клиповое мышление диэн дии. Этэргэ дылы билигин тылбыт сүтэн эрэр диэммит эмиэ улахан ыйытыылар бааллар дии. Ол оннукка холобура биһиги бу хоһооммутун, бу Ойуунускайбытын, бу Тааттаһа үүрэһэ хүрүдүгэр, таалар хонуу түөһүгэр диэн ырыабытын хоһоон курдук ааҕан оҕолорбут даҕаны сэҥээриэхтэрэ диэн клиповай мышлениеларын туһанаммыт элбэх биһиги биллиилээх дьоннорбутун киллэрэн кэбистэхпит. Иннэ гынан биирдии этии буолан эмиэ чө баайтык итинник баран хаалла хэп аны туран спортсменнарбытын иһин били этэргэ дылы тренердарыгар таххыбыппыт. Улахан тренердарыгар сбордан сылдьаллар этэ Манчаарыга. Аны улаҕана кэлэҕит эрэ диэн эппит этэ. Хоһоон ааҕаҕыт диэн эппэтэ. Онно кэлбиттэрин кэнниттэн инниктиибин да, илиибин маннык гынабын да диэдилэр. Дэлби долгуйуу бэйэ буолбуттара гынан баран биир этии буолан ол ону чэ хатаабыттара ону даҕаны этэр уустуктардаах этэ. Бу Елена Васильевна эрэ наһаа үчүгэйдик олох ис хоһоонун хас биирдии киһиэхэ барытын кэпсээн, бу тылга внимание уураҕыт диэн барытын маннык бигэргэтэн хайаан игин олох наһаа үчүгэй ураты көстүү бэйэбитигэр бырааһынньык буолбут этэргэ дылы. Үрдээх үчүгэй онтон монтааһын кимнээх оҥордулар? Монтажка буллаҕына оттон бу бу Ваня Кычкин билэр дьонноругар таххыбыта. Онно буллаҕына эмиэ биир интэриэһинэй баар Азамат диэн ол видеону уста турар этэ һэ. Ону улаан оту биллэн турар наһаа элбэх киһини ыҥырбытын кэннэ ким эрэ хатаан кыаллан кэлбэтэҕэ һэ буолар күнүгэр бу бу устуу буола турар. Ону Азамат диэн буолбут былааны бэйэбит татты буол эбит. Тыы эн кэл этии наһаа үчүгэй хибэккилээх турар дии. Маннык таптал уотун тух диир этэй. Аха ол ону буоллаҕына. Уурур сыллыыр үчүгэй. А уурур сыллыыр үчүгэй. Итини барытын бу Елена Васильевна миэстэтигэр токкуйдаабыта. Биһи Азаматы кытаатан таатта биккин таҕыс диэбиппит кэлбэтэх ки оннугар. Онно буллаҕына наһаа хибэккилэр тураллар этэ. Тохтоор эбэрэ дии бу хибэккини ылан туттаран баран итинник гынар эбиккин диэн наһаа чидик этэн биэрдэ. Итиннэ үчүгэй баҕайы холобур ким ити кэргэннии матаннаанаптар, биһиги билиилээх спортсмеммыт, ити үчүгэй баҕа уолаттар, спортсмен уолаттар, ону таһынан саастаах дьоммут ким Иннокентий Кочкин, Егор Егорович Егорович Барыһап, Александр Жур, Александр Журович, уонна ити Владимир Аржаков иин кэлэн бар кыттыбыттара үчүгэй баай бар холото суох дьоннор буоллаа дии онно хайдара быыс буланнар дойдубутун бу бырааһынньыга үчүгэйдик аастын ыҥырыахайын диэн чэпчэки оҕустук. Ото сөкем кэм кэрдии астан ахсын бу устуу сыаннаһа өссө улаатан иһэр иһиэ буоллаҕа дии. Сөп онтон бу Тааттаттан элбэх да биллэр көрөр киһибит төрүттээхтэр биллэр дьон көстөр дьоммут төрүттээхтэр эбит диэн саха дьоно бары биллэхтэрэ дии. Онтон бу Ойунскай өссө хоһооннорун үйэтитиигэ аныгы көрүү өссө туох баарый? Ойуунускай оттон хоһоонноро эрэ буолбатах буоллаҕа дии. Мин холобур туохха наһаа үчүгэй кини айымньыларын саҥаттан аахтаран радио маннык спектакль курдук оҥоруохпун наһаа баҕарабын дигэр. Ааһа, сөп. Холобурга норуот истиэн билигин дьоннор улаханнык аахпаттар ээ. Кинигэни игин дии хоһоону. Ону буоллаҕына аахтаран бу кини айымньыларын аахтаран, олоҥхотугар тиийэ аахтаран хайдары хайыахпын. Ити саарыҥҥа наһаам сыырабын олоҥхотун олоҥхото суохпун эмиэ Гаврил Колесов курдук. Аны инньэ диэмин этэбин ээн ити олоҥхоҕо ситтим быһыылаах олоҥхолообоккун дуо диэтэхпинэ наһаам сыырар. Ону этэн кэбиһэр буоллар инник талааннаах дьоннор мээнэ үөскээбэттэр буолла биһиэхэ үйэҕэ аҕыйахта үөскүүллэр оннук дьоннору үйэтитиэххэ наада. Ити хоһооннон да буоллун, ырыанан да буоллун, кэпсээнинэн да буоллун дии саныыбын. Онон хайдара инник тугу булуохха, формата булуохха сөп эбит дуу диэмин толкуйдуубун ээ. Оттон Елена Васильевна бэйэн бу саха суруйааччыларыгар хоһоону, элбэх хоһоону билэр суруйааччы быһыытынан эмиэ билэбит. Онно биир эмитэ хоһоону ааҕыан дуу, онутун бу хоһоону төһө түргэнник, хайдах түргэнник үөрэтиэххэ сөбүй диэн. О дьэннэ кыайан сүбэлиир кыах суох. Оттон хоһоону үөрэтии дьигинэ туохтаах бэйэтэ эмиэ туохтаах буоллаҕа дии, үөрүйэхтээх. Кинини буоллаҕына хаста даҕаны ааҕан баран оҕоҕо хайаан да аахтарыахха наада. Хаста да ааҕан бараҥҥын эн киниэхэ дьэ бу киирэн эрэр быһыылаах диэҥин толкуйдаан бараҥҥын оҕоҕор дьэ быһаар ис хоһоон үчүгэйи быһааран биэриэххэ наада. Ааха. Уонна главное ааҕаргытыгар эһи хоһооно ааҕаргытыгар ааптар тириитин кэтиэххитин наада. Бу киһи холобурга эн Ойуунскай кэлэн бурдук бу ааҕа турарын курдук бэйэҕин искэр психологически бэлэмнээн бараҥын, аа сананан бараҥҥын аахтаххына. Оны биллэн турар бастакы ити строкатан хаалахан оруоллаах хоһооҥҥо. Чэ мин эһиэхэ билигин саҥа дьыл чугаһаан иһэринэн хайааммын хаар туһунан хоһоон ааҕыам. Бүгүн хаар түспүт. Сырдыгын, ырааһын. Чэбдик салгына сүрэҕи-быары кэҥэттэҕэ үчүгэйин. Хаар үйэ тухары аргыстаан да кэллэр, сыллата соһуччу түспүттүү саҥа аллатар үгэстээх. Саха киһитэ ахтыбыттыы, сөрүүн илгэтин ыймахтаан, нэһирэ түһэр идэлээх. Хаар наҕылыныы, холкутуйан, уоскуйан, хомуһуҥҥа холбоһор. Кыраһараас ньууругар таайбатах таабырынын сырса, солун суолу сонордуур. Хаар кыстыктыы кэлбит Ээ, кэм кэрдии үүннэҕэ, сүөһү сааһыгар үктэммит, муударай эһэм үгэхтээхтик сэҥээрэн иҥиэттэр буолара. Хайдах эрэ саҥа хаар оҕо саас сытынан илгийэн ахтылҕаны көбүтэр. Суохтатар ыраах ырайын кылбачыар кыырпаҕа ырамыырыгар ыһыллар. Оччоҕо Хаар оргууй сөҥөдүйэр, ханнык дьалхаан дьайыытын дьыбар дьүүлгэ ууруоҕун, оччоҕо хаар аргыый сипсийэр, сиппэтэх дьылбар тиксэрэ, тоҥууну тумнара сиэтиэҕин. Бүгүн хаар түспүт. Санаа быйаҥнаах хонуута дэлэмсийэ тэлгэммит диэн буолар. Ытыс тыаһа Елена Васильевнаҕа олох биһи бу сахабыт норуотугар сахаларга бу хоһоону олох ааҕа сылдьар дьоммут олох ахсааннаах буоллахтара дии. Онон бу күндү көрөөччүлэр сүрдээх сэдэх көстүү диэххэ. Дьигинэ Оҕо өйө өйүгэр тутар дьоҕура сайдарыгар олох хайаан да кыра эрдэҕиттэн хоһоону үөрэтиэххэ наада. Уонна кырдьаҕас киһи били мэйии иһин биир кырдьар эмэҕирэр буоллаҕа диэбэт да ол ону тохтотор курдук хоһоону олох ааҕа сылдьыахха. Эрчиллии курдук. Эрчиллии курдук олох уонна өйтөн ааҕыахха наада. Холобур кинигэ нөҥүө эн ааҕар хоһоону буоллаххына Ол онтукайын үчүгэйдик дьоҥҥо тиийбэт кыайан. Эн кинигэҕэ анааҥҥын ааҕар курдуккун, эн хайдах эрэ туох курдук буолан хаалаҕын. Сибээһин, ситимин сүтэн хаалар. Ол иһин үөрэтин, оҕолоргутун, өйдөрүн сайыннарын диэммин ыҥырыахпын баҕарабын. Сүрдээх үчүгэй ыҥырыы буолла. Дьэ, сахабыт тылын маннык илдьэ сылдьыаҕын, хоһооннуу сылдьыаҕын, оннуттан Таатта түмсүүтүгэр Уонна бу сүрдээх олус бэртээхэй видео устууну устан бэлэхтээбиккитигэр сахабыт дьонугар эһиэхэ махталбыт улахан. Маны атын Билигин биһиэхэ Ойуунускайга үлэ иһин биир бара турар күннэтэ сөп. Бу ким Ваня Кычкиннаах эмиэ кэпсээрэ? Аха, ити Тааттаҕа федеральный конкурска кыттаннар улахан тугу кыайдыбыт. Инньэ гынан Тааттаҕа болуосса тутуллаары турар эһиил үлэҕэ киирэр. Уонна Ойуунускай уол онно туга баар буолар трибуната диэн этиэххэ наада. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Күндү ыалдьыттарым эһиэхэ махтанабын. Өссө даҕаны студияҕа ыалдьыттаарын. Махтанабыт, сүрдээх сүрдээх үчүгэй хомус дьүрүскэн тыаһынан доҕуһуолланан, биһиэхэ дириҥ баай историялаах, айымньылаах үлэлээх Мэҥэ Хаҥалас улууһун СССР норуодунай артыыһа Дмитрий Ходулов аатынан Майатааҕы норуот айымньытын дьиэтин туруу үлэһиттэрэ ыалдьыттыыллар. Ол курдук ыалдьыттарбын ааттаан-суоллаан билиһиннэрэбин. Екатерина Ефремова, Дмитрий Ходулов аатынан норуот айымньытын дьиэтин дириэктэрэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Саргылана Ефимова, Нина Васильева аатынан Майатааҕы народнай хор салайааччыта, Айына вокальнай ансамбл салайааччыта. Александра Скрябина, Майатааҕы народнай эдэр көрөөччү тыйаатырын режиссера, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Данил Осипов, Дмитрий Ходулов аатынан норуодунай тыйаатыр режиссера, Саха Республикатын культуратын туйгуна уонна Мария Иванова, Дмитрий Ходулов аатынан норуот айымньытын дьиэтин фольклорга исписэлииһэ. Үтүө күнүнэн күндү ыалдьыттарым. Үтүө Тылы Екатерина Петровнаҕа биэриэххэ. Дьэ, театр норуот айымньытын дьиэтэ күн бүгүн хайдах үлэлии-хамсыы олорор, туох ситиһиилэрдээҕий? Үтүө күнүнэн күндү телевизорынан көрөөччүлэр, Сахабыт сирин олохтоохторо. То биһиги бу бүгүҥҥү эйгэ биэриигэ кэлэн кыттыыбыт диэн сыала-соруга бу билэргит курдук Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Майа сэлиэнньэтигэр биһиги үлэлии олорор диэбит Дмитрий Ходулов аатынан культура киинэ арыллыбыта 5 сыла туолар, ахсынньы 25 күнүгэр. Наһаа үчүгэй дьиэҕэ үлэлии-хамсыы олоробут, онон бу дьоммутун-сэргэбитин тон үлэбитин сырдата кэлэн олоробут. Бу миин кытта кэлэн олороллор биһиги норуот айымтын дьиэтин иһинэн баар үс народный коллектив салайааччылара, уонна бу эмиэ баҕар сотору норуот народнай буолуохтаах диэн үлэлэһэ сылдьабыт. Бу Дьиэрэй диэн фольклорнай ансамблбыт салайааччыта Мария Васильевна кэлэн олорор. Онон билигин кинилэр эмиэ бэйэлэрин үлэлэрин хайысхаларын кэпсиэхтэрэ. Онтон биһиги ити эппитим курдук кырдьык наһаа дириҥ историялаах культура дьиэтэ буолар сөп. Бу холууру биһи иннибитигэр кэлэн аҕалан аҕалан көрдөрө кэллибит ити культура дьиэтэ мин дьылҕабар диэн саҥа дьиэбит арыллыытыгар таһааттарбыт кинигэбитин бу көрөргүт курдук сүрдээх улахан уонна ыйааһыннаах кинигэ. Бу манна бу биһи энциклопедиябыт диэн ааттыыбын мин сөп холобура. Бу кинигэни ити саҥа дьиэбит арылларыгар диэн олох үс ый иһинэн хомуйан бэчээттэтэммит арыллыытыгар бэлэхтээбиппит ыалдьыттарбытыгар дьиэбит арыллыытыгар Ил Дархан уонна Людмила Валерьевна иккиэн кэлэннэр ыалдьыттаабыттара наһаа үчүгэйдик ол туга иһин барыта баар уһуллубута онно бу манна колхуоһунай театртан саҕалаан бу биһиги култуура Майа иһигэр култуура дьиэтин историята барыта киирэн турар онтон бу кэнниттэн бэлиэр 5 сыл уже ааһан эрэр Онон бу 5 сыл устата биһиги биһиннибитинэ үлэлээн кэлбит культура үлэһиттэрин суолларын батыһан, кинилэри холобур оҥостон уонуттан саҥаттан саҥа саҕахтары арыйарга дьулуһабыт. Бары туох бар күүспүтүн, кыахпытын уураммыт үлэлии сатыыбыт сөп. Биһиги бу эппитим курдук үс народный коллективтаахпыт, ону таһынан 15 любительское формирование диэн буолар булла дии бу түмсүүлэр түмсүүлэрдээхпит. Бу манна биһиэхэ театр, фольклор, бу оҕолбо эдэр көрөөччү театра оҕолор сылдьаллар, народный театрга улахан дьоннор сылдьаллар, хорга улахан дьоннор сылдьаллар уонна фольклорга эмиэ үксүн улахан дьоннор уонна оҕолор эмиэ бааллар сөп. Ити хайысхаларын барытын тэҥҥэ тутаммыт үлэлии сатыыбыт. Ону сүрдээх үчүгэй техническэй бөлөхтөөхпүт, онно уолаттарбыт барытын тутан-хабан, туох бар саҥа дьиэ туох була современный подходы ирдиир холобура уота күөһэ экранын үлэтэ бу звугун иин барыта хаачыстыбата дьаха улахан оруолу оонньуур ханнык баҕар тэрээһиҥҥэ ол оннуттан барытын бэйэбит күспүтүнэн тутан олоробут сөп холобура биһиэхэ билигин 27 специалистаахпыт үлэһиттээхпит ол иһигэр 17 специалист то биллэн турар барыта үксүлэри өр үллээбит дьоннор көрдөхө эдэр курдуктар даҕаны бу олох 30 сүүрбэ уон сыллара буолан эрэр дьоннор аха сөп оннук билигин бэйэлэрэ да кэпсиэхтэрэ уонна ол иһигэр тоҕус культура туйгуннара уонна биир үтүөлээх үлэһит үлэһитэ ааттаах специалистардаахпыт онон дээн киэн туттабын үлэһиттэрбинэн коллегаларбынан туох бар Тан үлэҕэ бары бииргэ тутуһаммыт, бэйэ-бэйэбитин эбэн-сабан, көмөлөсүһэн, өйөһөн үлэлиирбитин сөбүлүүбүт. Урут тоннук этэһэп, билигин эмиэ оннук. Тон кэпсиир оннуттан Туох диэн буолар була дии биһи оруобуна пандемия буола турар кэмигэр арыллыбыппыт. Үрдэ хомолтолоох этэ, балтараа сыл кэриҥэ биир да көрөөччүтэ суох арааһынай тэрээһиннэри, биэриилэри, клиптэри барытын онлайн ньыманан ыытан олорбуппут. Ити этэллэр ди культура өрүһэтэ барыта тута туох буола түспүтэй, почти телевидение буола түспүтэ. Ди пандемия кэмигэр аха быһа биэрииттэн саҕалаан клиптары устан, передача бөҕөтө оҥорон, хата архив бөҕөтө оҥостубуппут. Дьоммутун, сэргэбитин, били культураҕа сыһыаннаах дьоммутун барыларын устаһатаан, араас хабааннаах биэриилэри таһаарбыппыт. Онтугабыт ото билигин барыта баар. Ютубка да баар этэ, билигин Рутуб каналлаахпыт, онтугабытыгар барыта баар. Бэйэбит ол үлэбитин эмиэ сыаналыыбыт, харыстыыбыт аҕай. Дьиҥинэн билигин да оннук саҕалыы этибит даҕаны, салгыга этибит даҕаны бириэмэбит тиийбэт. Наһаа элбэх тэрээһин буолар, күннэтэ иккилүү-үстүү тэрээһини ыытааччыбыт ардыгар иһирдьэнэн-таһырдьанан ханна эрэ атын сиргэ тиийэммит холобур открытие, аһыллыы, сабыллыы диэн тэрээһиннэр буолнай буолааччылар. Инньэ диэн тураммыт оттон этиэхпин баҕарабын Майа сэлиэнньэтэ сүрдээх көхтөөх, нэһилиэнньэлээх, уоннуттан сайдыылаах баҕай дэриэбинэ. Онон дэриэбинэ диэбиппит сэлиэнньэ буллаа дии биһиэнэ. Ону дьоммутун сэргэбитин олох наһаа махтаныахпын баҕарабын бу күөх экраҥҥа тахсыбыппытынан сибээстээммин оннуттан өссө даҕаны инники диэки хардыылаан иһиэххэ диэн ыҥырабын. Онтон бу айы хонуктааҕыта Владивосток куоракка баран ситиһилэнэн кэллик. Баһаалыста бу туһунан Саргыланаҕа биэриэххэ тылы. Мин буоллаҕына Ходулов театр бу норуот айымньытын дьиэтигэр 2000 сылтан үлэлиибин. 2000 сылтан бу Нина Николаевна Васильева аатынан Майтааҕы народнай хора халайабын. Уонна бу хүрбэ 2024 сылтан айын ансамбл ылбытым. Айыналарбыт наһаа улахан конкурска баран кэллилэр. Үһүс Уһук Илиҥҥи хоровой олимпиада диэн бу алтынньы сүрбэһэттэ күнүттэн сэтинньи бастыы күнүгэр дылы буолан ааста. Сүрдээх улахан конкурс. Үксэ почти барыта профессионаллар конкурстары диэххэ сөп. Аны була кинилэр самодеятельнай коллектив буоллахтара дии. Үксүлэрэ быраастар, оскуола үлэһиттэрэ, дьыссаат үлэһиттэрэ бааллар. Ол ити хоровой олимпиадаҕа 16 Россия субъегыттан 93 коллектив кытынна уопсайа. Уонна ол икки тыһыынчаттан тахса туох дьон ахсаанын. Айыын ансаамбыл бу Саха сиригэр бастакытын кыһыл көмүс медаль аҕалла Саха сиригэр. Икки категорияҕа кыттыбыппыт. Биирэ буолла бу стилизация народной песни диэн бу кыһыл көмүс уонна үрүҥ көмүс медальбит буоллаана взрослый вокальный ансамбль диэн. Она бу специальный приз за сохранение традиций национальной музыкальной культуры диэн. Бэйэбит сахабыт культуратын матыыбын, ырыатын-тойугун илдьэ сылдьарбыт иһин диэн да диэн буоллаҕа дии. Онтон хорга төһө элбэх киһи сылдьарый, онтон дьон-сэргэ үлэ кэнниттэн кэлэн биир ыллыыр буоллаҕа дии. Хор народнай хорбутугар тюрдан икки киһи сылдьар. Эмиэ араас охранниктар, пожарнайдар, учууталлар, араас хайысхаҕа үлэлиир дьоннор. Бары атын-атын хайысхаҕа үлэлиир дьоннор. Бары атын-атын хайысха. Үрдээх интириэһинэй. Атын биһиэхэ биһиэ баар хаһы буолан баран кыттан кэллигитий? 11 буолан баран кыттан кэллилэр. Мин буоллаҕына бэйэм хомойуох иһин сатаан барбатаҕым. Бээлэрин бэлэмнээн бараммын ыытан билсибитим. Мин бэйэм Айыынаҕа ыллыыбын. Мин сылдьыбытым уонна оттон бу биир эмиэ бииргэ ыллыыр кыыспыт музыка учуутала Светлана Борисова диэн биһиэхэ эмиэ сүрдээх активнай үлэһит үлэһит буолла дии. Биһиэхэ үлэлээбэт кини оскуола учуутала. Ол эрэн бэйэтэ инник адьахай творческай киһи буолан элбэх баа коллективтардаах оскуола иһигэр оҕолору үөрэтэр ансамбллардаах, хордардаах, оннуттан бу бэйэтэ эмиэ хорга ыллыыр, ону таһынан Айыынаҕа эмиэ ыллыыр. Наһаа көхтөөх, көхтөөх участниктардаах. Хабан илдьаһарыттан тах Владивостокка. Онуттан биһиги саамай өһөхпүппүт диэн саха культуратын наһаа сэргииллэр. Аҥардас таҥаспытын көрөннөр сөҕөллөр. Киирэн поклоннан да таҕыстаххына кыайыылаах буолуоххут дииллэр. Оччо үчүгэй манныктан хайда эрэ били астынаҕын аҕай кэлэ-кэлэ инниктиэн этэллэр, хаарыскаҕа түһэллэр игин буллаа дии. Онуттан Кыдьык биһиги категориябытыгар атын ансамбллар сахалар суохтар этэ. Саха сириттэн үксэ хордар этэ. Кинилэр эмиэ ситиһиилэрэ иһин баһа маннык серебряный игин медаль бөҕөтө ылбыттара. Онтон биһиэнэ буллаана бу икки медаль буллаабыт үрүҥ көмүс уонна кыһыл көмүс. Саха сириттэн бес коллектив кыттан кэлбит онно. Бу биһигини кытта ааҕан. Уонна бу үһүс төгүлүн ыытыллар буолла дии хоровой фестиваль диэн. Онтукайбыт быйыл международный форматтаах буолбут. Норуоттар иккердилэрнааҕы таһымнаах буоллаҕа дии. Таһымнаах. Таһыма үрдээн биэрдэҕэ. Китайская Китайская народная республиката бааллар этэ. Коллективтар бааллар этэ. Кытайдар. Сеп салгыы баран иһиэҕин аны үүнэр көлүөнэ театра народнай ааттаах баһаалыста Александра айыха тылы биэрэбит. Отон бу студияҕа бары Иллиилээх дьоннор олороллор диэххэ сөп. Иллиилээх дьоннор олороллор диэххэ сөп. Холобура биһиги сахабыт киинэтигэр үгүс көрөөччү билбит буолуохтаах. Александраны даҕаны, Данилы даҕаны. Александра, баһаалыста. Күнүнэн то биһиги Майатааҕы сахалыы саҥалаах диэн хэп. Ону олох этиэхпин баҕарабын. То биһиги сахалыы тылынан саҥарабыт, сахалыы барыта спектакльлэрбит барыта сахалыы тылынан барар сөп. Народнай эдэр көрөөччү театра 1998 сылтан бу хүрбэ сэттэ сыл тиһигин быспакка үлэлээн кэллэ. Быйыл булла хүрбэ сэттэ хүрбэ сэттэ сыл сааһа буолла. Оторутаата юбилейдаабыппыт. Оттон кылгастык историятын кэпсээтэххэ хаамай биһиги бу төрүттээччилэр киэҥ тутта ааттыбыт бу ол кэмҥэ директорынан үлэлии сылдьыбыт Мария Дмитриевна Лукина, режиссерду сылдьыбыт Тамара Романовна Афанасьева, уоннаттан оҕолору кытта үлэҕэ специалист Евдокия Николаевна Иванова буолаллар. Хэп били тухха турдахтара дии тэрийсиигэ. Онно улахан холобурунан буолбута Алданнааҕы эдэр көрөөччү театр Чус били Воронкова Елена Павловна диэн элбэх көмөнү, өйөбүлү ол хаҕына оҥорбут. Сөп, отто билигин биһиэхэ Чуспутугар 109 бу Майа үс оскуолатыттан холбоон 109 оҕо сылдьар, биэс бөлөҕүнэн дьарыктанабыт. Оттон элбэх конкурстарга улуус, нэһилиэнньэбит, республика тэрээһиннэригэр бартыгар актыыбынайдык кыттыыны ылабыт уоннаттан фестивалларга, күрэхтэргэ кыттабыт. Ситиһиибит элбэх. Баҕалаах оҕо үрдээх элбэх эбит. Элбэхтэр. Элбэхтэр, ол иһин буллаан аттан уже хайыбыт диэххэ. Сүүмэрдээн ылабыт. Былырыҥҥыттан уже оннук сүүмэрдээн ыла сылдьар буолабыт. Били бастаан баҕалаах оҕону бартын ылар этибит, билигин буллаан оттон дааннайдаах оҕолору ылаатыбыт. Бу эдэр көрөөччү театргар бүтэрбит иитиллээччилэр туох сертификат ылан таххаллар биһиттэн. Холобура, иккис иин кылааска кэлэн бараннар оскуоланы бүтэриэхтэригэр дылы сылдьаллар. Баҕалаах оҕолор эбэтэр тохсус кылаас кэнниттэн бу колледж, культура колледжыгар барал оҕолор эмиэ бааллар. Оттон урут да бааллар этэ, билигин да бааллар. Биирдиилээн баҕалаах оҕолору кытта маннык индивидуально көмө көмө иин курдук буолуон сөп. Майалар уопсайынан ити эппитим курдук оҕолорун наһаа маннык бэйэлэрэ эмиэ сылдьаллар уонна оҕолорун эмиэ аҕалаллар. Онуота бу эппиккэ диэри быйыл набор баар дуо диэн наар сураһаллар. Онуттан кылааһынан да сылдьааччылар бааллар, итинник биирдиилээн даҕаны оҕолору ылабыт. Майаттан эрэ буолбатах, Хараттан эмиэ бааллар дии. Хараттан, Бөкөттөн. Бириэмэлэрин аттаран хатан кэлэн сылдьаллар. Ол аата олус баҕалаах. Төрөппүттэрэ тун эмиэ баҕалаах буоланнар өйүүллэр буоллаа дии. Аҕалаллар, илдьэллэр. Хин тэйиччи дэриэбинэ бөкө. Хин тэйиччи. Хара диэн оттон бу турар буоллаҕа. Хара чугас. Интэриэһинэй баҕайы. Аха салгыы Марияҕа биэриэххэ тылы. Дьэ, фольклорнай түмсүүн туһунан ансамблларын тустарынан. Дмитрий Федорович Ходулов аатынан норуот айымньытын дьиэтигэр үлэлээбитим быйыл 9 сыла буолар. Ол курдук Дьиэрэй төрүт дорҕоон бөлөҕө, Талба хомусчуттар ансамбллара уонна Айыллыт олоҥхону толорооччулар бөлөҕө бу улахан дьоҥҥо ансамбллардаахпыт. Ону таһынан тоҕолору эмиэ дьарыктыыбын, бүтүннүү кылааһынан да буоллун, Долун диэн эмиэ фольклорнай ансамбл оҕолор бааллар, дьарыктаналлар. Оннуттан киһи хойукка репетиция баа буолабыт. Билигин да бу спектакльга тыыннаах доҕуһуолунан оҕо Манчаары диэн спектакльга күүстээхтик бэлэмнэнэ сылдьабыт. Тыыннаах доҕуһуолунан барыахтаах. Оннуттан Бу буолаары турар Олоҥхо декадатын арыллыыта итэҕэл балаҕаныгар үс көлүөнэ олоҥхону толорооччулары мунньаммыт, олоҥхо киэһэтин оҥороору сылдьабыт. Уонна олоҥхобут декадатын, хомус күнүн чэрчитинэн Дьиэрэй диэн эмиэ бу аһаҕас фольклорнай күрэх ыытаары олоробут. Оннуттан араас таһымнаах күрэхтэргэ эмиэ ситиһиилээхтик кыттабыт. Отон фольклорнай күрэхтэр сыл ахсын булаллар буоллаҕа дии. Сыл ахсын. Улуус үрдүнэн. Улуус үрдүнэн даҕаны, республикаҕа даҕаны, норуот даҕаны бу икки ардыларын таһымнаах күрэхтэр. Ханнык хомус ити олоҥхо уонна өссө ханнык көрүҥнэр баалларый фольклорга? Төрүт торҕон. Төрүт торҕон. Аха, кырыымпа. Кырыымпа. Онно то бэйэбит олус эмиэ бэриниилээх, туох дьоннордоохпун, талааннаах, Онно бу Талба диэн хомус ансаамбылым холобура улуустааҕы киин балыыһа үлэһиттэрэ буолаллар. Айыллыат олоҥхону толорооччулар аҕам саастаах дьоннор. Оскуола оҕолоро да бааллар, улахан да дьон бааллар. Онтон бу медицина үлэһиттэрэ эмиэ көхтөөхтөр. Көхтөөхтөр. Сүрдээх интэриэһинэй эмиэ. Салгыы Дэ режиссерга Данилов. Үтүө күнүнэн күндү телевидение көрөөччүлэр. Та мин Дмитрий Федорович Ходулов аатынан норуот норуот айымньытын дьиэтигэр Дмитрий Федорович Ходулов аатынан народный театр режиссера буолабын. Оттон үлэлээбитим тохсус сыла буолла. Билигин былаана алтыс көлүөнэ артыыстартан этэр артыыстар оонньууллар түрдүнчэ киһи быһа холоон эттэххэ. Кэлиҥҥи кэмҥэ өттө була биһи Программабытын былаана тахайаатыбыт более маннык биографическай тугунан бардыбыт хайысханан. Бастаан былаана тон кими биир дойдулаахпытын Федор Кузьмич Попов сүүс сылыгар анааммыт ытык иэстэн бу Ходулап театры алтон эһэттон бес сыллаахха тура сылдьыбыт спектакли восстанови гынаммыт турарбыппыт. Онтон дьэ күүс ыламмыт уоссанан биһиги дойдубут Атын улууспут дьонун сырдатыахтаахпыт диэн хаддар этим миэхэ кэлин өй киирбитэ. Онон ол сиэринэн тутуһаммыт бу кэлиҥҥи кэмнэргэ ол хайысханан үлэлээн эрэбит. Былырыын буллаана былырыын декабрьга буллаҕына Мэҥэ Хаҥалас бастыҥ главатын Василий Васильевич Скрябин туһунан турбуппут. Онно это олох эмиэ биир политический деятель, улахан деятель кини Санкт-Петербурга тиийэн постпредствоны с нуля оҥорбут киһи буолар. Михаил Ефимович Николаев олох алларат атаһа, тэҥҥэ комсомолтан улааппыт дьоннор. Уонна кини буоллаҕына 1992 сыллаахха бу глобалы олорон 92 сыллаах бу Ходулап аатын бу Майа народнай театрыгар кини иҥэрэр. Оннук бирикээстээхпит. Онон олору кини Ходулап театрын үйэтиппитин биһи Ходулап театра кини аатын үйэтиттибит диэн кэнник осынан баран иһэбит. Онно былырыын быллаана Лоомтукаттан төрүттээх Ефремов ой эти аатын умнам истим. Бу Ефремов диэн эмиэ хагалартан Алексей Ефремов диэн хагалартан бастакы герой буолуохтаах киһи. Хеп хэри туор буланна өлөн хаалар. Эрдэ герой докумуон биэрбитин буллаҕына били командование баран иһэн умайан хаалан геройга хатаан тиийбэккэ ол киһи туга без түһүтэн хаалар. Онно кэлин уже ол тугунан эмиэ докумуон бэйэтэ хайаммыта. Онон эмиэ кини туһунан кэпсиэхтээхпит диэмит бу Лоомтука нэһилиэгин кытары тэҥҥэ холбоһоммут спектакль турарбыппыт. Быйылгы спектакль битир буллаана толох улаханнык охваттаахтык ылан олоробут. Масаха Мэхээһэ бары билэргит буолуо. Үөлээннээҕим. Кини буллаҕына Майаҕа музейга үлэлии сылдьан ким Манньыттаах уолун туһунан тон элбэҕи үөрэтэн хаҕалаабыта уонна били блок быһыытынан эмиэ дьоҥҥо сырдатыыны ыыппыта. Онно ол сылдьан буллаҕына фонд Манньыттаах тэрийбитэ. Тэрийэн буллаҕына бу Лоомтука Аһыкай диэн нэһилиэккэ бу манньыаттаах уолун балаҕана баар. 200 таха квадраттаах билин памятник буолан турар даҕа дии. Ол ону восстановиканы баҕаран тонсунан билин туох бу хайын туризм тэрийбитэ. Дьоннору тахан туристары илдьэн ол сири көрдөрөн хайаан бу Гаврил Васильевич олорбут сирин уотун көрдөрөн онтунан сырдатыы туһунан хайаатаҕа дии. Ол туһунан то биһи бу Ходулов театра спектакль туруораары сылдьабыт билигин. Бу шестого ахсынньы алтыс күнүгэр бэйэбитигэр көрдөрөбүт. Онно ахсынньы аҕыс күнүгэр Саха драматическай театрга киирэммит. Мен көрдөрөөрү сылдьабыт. Бу бу онно киирбит үп-харчы барыта бу фонда тугур счету фонда киирэр бу балаҕан тутуутугар. Бу оннаттан хайаабыт улахан артыыстары хайаан олоробут медийный оҕо дьону талан олоробут Масаха Мэхээс бэйэтэ спектакльга оонньуур. Тугу карта картаны арыйан этиэххэ главный герой Гаврил Васильевич Никифоровы бары экранынан көрөн билэр Тыгын Дархан оонньообут Ньургун Бэчигэн оонньуур. Оттон Спиридон Григорьевы эмиэ бары билэбит. Илгэлээх Испирдиэн киинэ артыыһа театрга эмиэ сылдьар. Уонна бу Саха Республикатын Дархан этээччилэрэ оонньууллар Иванов Станислав уонна Виталий Никифоров итиккен Саха Республикатын оһуохайга Дархан этээччилэр. Итинник хастааптаах бу спектакли туруора сылдьабыт билин күн бүгүҥҥэ. Онон бу түгэнинэн туһанан да ахсыс ахсынньы ахсыс күнүгэр Саха академическай драм театрыгар кэлэн кэлэн көрүн диэн ыҥырабын. Онон бу үчүгэй спектакль буолуо диэн эрэнэбин. Оннуттан бука баргытын ыҥырабын диэн. Ис хоһоону кыратык арыйар эбит буоллахха? Ис хоһоонунтан кыратык арыйар буоллаххына бу Гаврил Васильевич олоҕун туосанан кини олоҕо ыарахан диэхэ наада хэп Дьылҕата ыарахан. Дьылҕата ыарахан баай. Уонна маннык ылан көрдөххө хахалартан хаамай баай киһинэн аатырар. Кини буоллаҕына Англияҕа англичаннары кытары биир мөлүйүөннээх договор түһэрсэр. Билиҥҥи хаччынан таһаардахха 8 миллиард. Ити ылан көрдөххүнэ икки улахан улуус сыллааҕы бюджета. Хеп ону ол ону курдук улахан бу туохтары договордары түһэрсэн кэлэн бу хаха хэригэр аан манныгытын форт массыына аҕалан күөх хонуга таһаран хүрдүбүт. Хеп ол буллаҕына кини буллаҕына итини Тоҕо хүрдүбүтүй диэҥҥэ буоллаҕына, бу хахатын дьонугар хайдыы кэлбитин көрдөрөн көрдөрүөн баҕаран. Ол массыына олохун хүрдүбэтэҕэ. Ол таһарын кыратык көрдөрбүт уонна тан тирэн склада ууран сибилэ буола. Уонна та хаамай интэриэһинэй кини меценатствонан, тугунан бартан оскуола тутуута буоллун, балыһа тутуута буоллун, бартыгар хаччы томнук укпут куппут киһи. Холобура лоомтук олохтоохторор буллаана кини аҕата хаҕалаабыт дьыалатын ситэрбит этэ. Холобура аҕата бааҥҥа буолла 5000 үрүҥ көмүһүнэн уурар. Ол бырыһыанынан буллаана лоомтук олохтоохторо буллаана туох налог төлөөбөттөр. Холобура түрдүн саха Оҕо төрөөн баран түрдүн сааһыгар нолуок диэн тугун билбэккэ улааппыт дьоннор кытары бааллар. Бу революция буолуордулар. Оннук үлүгэр бу дьонун көрөн харайан олорбут киһи, уонна бары дьон кинини хайаатаххына үтүө тылынан ахталлар. Ону холобура ити революция кэлэн, конечно, ити биһи топпут уларыйан хаалар. Онно биһи билигин 2003 сыллаахха Баһылай Харысхал Шуйбаат ити документ булан суруйбут спектакль хайаан даҕаны эргиллиэм диэн хайаан да. Аха, спектакль бар. Биһи улааны итинтэн арыйдаан атынны бардыбыт, потому что биһи кэммитер хин үөрэтилиннэ, хин достаточно, онон Марианна Николаевна Иванова диэн бу маньяктаахтар хадьааннара туох бар, аймахтара бар. Кинигэ хоруйбута. Ол кинигэ холоро кини үөрэтэр, уонна Афанасий Павлович Кириллин үөрэтэр, онно билин биирдилээн үөрэтээччилэр бааллар. Онон бу туохтаргын сиһиттэриммит, бартын холбооммут бу спектакльтан тиһэҕин көрдөрүөхпүт. Олус олус бэртээхэй олох саҥа айымны хайаан даҕаны көрө барыахпыт, оннуттан куорат олохтоохторун, ыалдьыттарын барыгытын ахсынньы Ахсыс күнүгэр Саха театрыгар барыгытын ыҥырабыт. Бу саҥа спектаклы Мэҥэ Хаҥалас Ходулов аатынан народнай культура дьиэтэ туруорбут айымньытын хайаан да кэлэн көрүн диэхпин баҕарабын. Онтон бүгүн бүгүҥҥү студиябытыгар биһиэхэ ыалдьыттаатылар Ходулов аатынан норуот айымньытын дьиэтин туруу үлэһиттэрэ. Эһиэхэ махтанабын, онно үлэҕитигэр Салгыы ситиһиилэри баҕарабын. Күндү көрөөччүлэр, аныгыскы бээтинсэҕэ көрсүөххэ диэри.